Son arive yer, Prezidan ti al kot gard lakot ankor enn fwa ozordi, presizeman dan sant sirveyans maritim pour bann dernyen detay lo aktivite piratri e osi bann loperasyon Lafors Defans dan lanmer e osi lo serten nou bann zil. La, Prezidan ti fer kominikasyon par telefonn avek Kaptenn Andromanche pour konn bann dernyen detay e osi pour donn lekipaz sipor moral. Nou siport zot, nou la avek zot, en. Nou pe swiv de tre pre zot travay. Pandan interview ki nou ti fer avek li lo son larive lo erport yer, Prezidan ti osi adres size bann konsekans sa bann aktivite piratri lo Sesel. Zisteman, depi premye moman ki sa bann problenm ti pe deroule, nou ti dir, e nou ti dir ki sa i en problenm ki si bann dimoun ki annan mwayen, bann gran pouvwar, zot pa adres li dan en fason pli sistematik, dan en fason bokou pli koeran, dan en fason bokou pli desiziv, e sa i pou expand, sa i pou afekte lezot pei dan larezyon Losean Endyen, e ki i kapab afekte Losean Endyen an zeneral. E mon krwar ki sa ki nou ti dir, zisteman, pe arive, kot prezan sa i pe spill out dan kote sid. E natirelman, bann aksyon piratri parey i tre move. I afekte pei, par egzanp, annou pran Sesel, nou menm. Si nou pa pran bann mezir neseser avek bann pei ki annan mwayen pour fer li, par egzanp, i pou afekte nou lendistri tourizm, kot bann cruise ship pou aret vini, kot bann bato ki anmenn marsandiz pou bezwen fer en fason kot zot pou pas dan bann landrwa kot, si ou le, napa pirat, e la kot lasirans pou vin pli ser, la kot bann fret pou vin pli ser, e la kot bann marsandiz ki nou fer vini pou vin pli ser, i pou afekte ankor plis nou popilasyon. E sa bann aksyon piratri osi, i pou afekte nou lendistri lapes, akoz pwason i dan sa rezyon zisteman kot bann pirat pe operate. E i pou annan en rezilta vreman move lo nou lekonomi. E sa natirelman, i pou afekte osi lezot pei, si ou le, dan larezyon, e egalman sa bann pei ki annan bann bato ki pe travers Losean Endyen. Alor, i en sitiasyon ki pa zis Sesel, akoz nou ki ganny afekte, ki devret, si ou le, pli konsernen pour pran bann aksyon neseser, me en keksoz ki konsern tou bann pei lemonn, si ou le. Prezidan i dir ki tou pei i alors bezwen enplike pour lit kont sa bann lensidan piratri ki li i konsider konman bann akt terorizm. E si ou pa deal li avek li la, kot i pli for Somali, i pou osi devlope dan lezot parti lemonn. Alor, mon krwar i enportan ki lemonn antye, atraver Nasyon Ini, atraver lezot organizm, nou vreman serye kot nou deal avek sa problenm. E enn bann rezon osi, akoz depi komansman, mon'n fer lapel a tou bann pei zanmi, bann pei Linyon Eropeen, Lanmerik, Lenn, Lasin, Lazapon, letan mon'n laba, e pour nou ansanm vwar mannyer nou kapab adres sa problenm. E zot annan bann pli gran mwayen ki nou, zot dan en meyer fason pour kapab ede pour kapab patrol sa rezyon. Ki nou bezwen la an se moman, se sirveyans, en fason ki apre nou kapab konnen ki mannyer nou pou deal avek sa bann pirat, letan nou kapab konnen egzakteman kot zot ete. E Lafors Militer Sesel i kontinyen avek son bann loperasyon sirveyans nou bann zil ek delo teritoryal konman en mezir prekosyon. Sa, menm si bann aktivite piratri an se moman lwen avek nou. E mon ti a kontan profite pour mwan swet tou Seselwa en bonn fet Pak, e joyeuse Pâques parey nou dir. E mon krwar i en moman kot nou devret reflesir bokou lo nesesite pour nou ini ansanm pandan sa moman ki spirityel, kot nou kapab petet servi nou lafwa pour nou egzaminen e vwar ki nou devret nou tou kontinyen ini ansanm, koste ansanm, pour nou kapab fer fas avek bann defi. Nenport ki kalite defi. Ki defi pirat, ki defi kriz ekonomik mondyal, ki defi kriz ekonomik lokal e lezot defi ki nou kapab fer fas avek. Mon krwar se en moman kot i permet nou reflesir e ansanm vin pli solider, vin pli ini konman en pep pour nou kapab sorti bokou pli for.